Opa, opoe en moeke, hjir bin ik wer even by jullie. Ik kom hjir elke dag. Jo slaan gjin dei oer? Nee. Minimaal één kear. Mar it is no noch mar half twee. En aansen ga ik wer weg. En dan kom ik hjir eh, om in uur of vier, half vijf kom ik hier nog even. Peuk roken. Dat is de tweede keer en dan ga ik naar huis. En wêrom komme jo hjir sa faak? No, it is hjir rêstich. Ik mag hier graag komme omdat it hjir rêstich is. Ik hoor de vogels, mar ik kom ek út respekt foar hun dy't hjir lizze. Dat is myn opa, dat is myn opoe en dat is myn moeder. Dy is hjir yn 2004 kommen. Anderhalve dag nei de ferjierdag. Se wie net 91. Wat myn opa die. Hy moast 10 kinderen grutbringe. As muzikant. Hy hat froeger by ús ynwenne, doe't hy hiel âld wie. Ik kon ek goed mei him. Ja, wie in goede man. Sei myn moeder ek altyd. Opa is altyd in goede man west. Ik tink dat se it moai fine, dat ik hjir altyd kom. Mar wy sjogge hun net, mar se sjogge ús wol hoor. Moatte je leauwe. Ik leau it. En dat is it sintebakje fan eh, opa? Ja, dat is it mansbakje. Der wiene der twa fan, mar ik ha mar ien. En dy heart derby? Dy heart derby. Mansen langs de deur, hè. Kijk, der sit in fûgeltsje. Moai, hè? Ik kom hjir sels ek te lizzen. Myn namme stiet dêr. Oh, jo steane der al op? Ik stean der al op. En myn fotootje leit ek al, eh, doe't ik 60 wie, ha ik dy foto litten meitsjen. En dy komt dêrûnder, boppe myn opa te stean. Mar is dat net nuver om eigentlik elke dei hjir te sitten, wylst jo witte fan no, hjir kom ik ek te lizzen? Nee, myn freondinne dy seit wolris tsjin my, wêrfoar gean je der altyd hinne? Ik sei, it is dêr rêstich. Je komt letter sels te lizzen, sei se, dan ha je rêst genôch. Ik sei, hâld je kop ticht, wat moat je eigentlik mei? Ik sei, der hâldt gjin minsk my fan tsjin dat ik elke dei nei dat graf ga of op kerkhôf kom. Ik, ha hiel wat, ik bin yn in hoop lannen west. Mar wat ik sjoen ha, dat wit ik eigentlik net mear. Ja, ik ha wol in hoop kroegen sjoen, doe't ik âlder waard. Seelju dy meie graach yn in kafee sitte. Mar ja, ik ha ek wolris wat mear sjoen. Ik bin twa kear lâns it Frijheidsbyld farre. Dat is yn New York, mar dêr farre je lâns, dat stiet op in eilantsje. Jo ha de hiele wereld sjoen en no binne jo, wolle jo eigentlik it leafste allinnich mar hjir wêze. Ja. Ja, ik hoopje noch wol eh, dat ik sa âld wurd as myn opa, dat ik 80 wurd. Wat fine jo hjir? Rêst. Ik fyn hjir rêst. Ik mag graach, froeger net. It makket ek niks út. Ik bin al jierren fan de drank ôf. Al 15 jier. Mar no, sa't ik hjir no sit, sa siet ik froeger altyd yn de kroech. Altyd. Dêr is myn houlik ek op stik lopen natuerlik. Ik was altijd dronken. Ik ging niet eerder naar huis dat ik lam was. Nou, dan sliep ik mijn roes uit. Ik maakte me eigen klaar en ik ging weer. Maar dat is gelukkig verleden tijd. Ik vind het hier prachtig. Het moet mooi wezen, het moet schoon wezen. En je moet hier af en toe eens een paar bloemen neerzetten. En dat doe ik. Je moet eens kijken hoe mooi. Daar.